Epwe sot. Epwe sot. Epwe sot. Padulung adlaw, dito padulung adlaw, no? Amen. Pwan kinisou chapur, pwan a kokkot, ita ngang upwe sai. Iwe nge, rich a pwan, ifa, a pwan siwini ai sai, iwe ua tongeni kuna. Ua tongeni kuna, nge ua chok pwan anean pwe a weita epwe chufengen non ewe ranin soponon. Iwe, ngang mi pwan weires pun, nge pwan mu, tettenin nei we, non ewe miti iwe a kan sopono. Iwe, mi pwan wor mongei we me pwin mama me Merika, epwe sopono reni. A sopwesinikich. Samuel, unusen pwapwa ren ach nikiti ewe osupwang. Esisinata ngenikich men pwarano ngeni famini seni ina ach tong. A fis epwan ach angang ngeni Kot, iwe iei a pwa ikenai fokkun wareto non ach epinukunuk pwe sisap noninen non met ina a fis, pupusina an Kot kokkotei. Nge met a fori, iwe pwan kich sipwe pwan tapweto mwirin. Ngawo, sipwe pwan epinukunuk, nge pwan apochokuna manauach non ai fetin. Ngang mi nuku nge nupwen a nonnom non ei ekiekian weires, nge a fen kokko ngeni Kot epwe anisi. Iwe ina popun ngang mi fokkun epinukunuk nge i a feioch. Pun a epinukunuk nge a tawe nenian non ei fansoun. Iwe, met ngang upwe pwan apochokuna ngenikich souneng, sipwe pwan usun inach ei chapwipwi non Kraist Jises. Kinisou, kinisou ngenikemi, kemi ngeni ewe famini, ka pwin a men auchea non an Kot angang, Elder Timai, tori pwan noun kewe, an kapong ngenikemi, ai famini, ren ami. Kinisou chapur, iei chok. Iwe pwan kinisou ngeni, mwareiti Kot ren manau me pochokun mi sopweno ne fang non en me ngang. Iei popun a tong mi pwano non emon me emon kich. Ai nuku pwe ei kokko mi auchea. Esap kokkon och mettoch epwe osukosuka inisich, pwe sia fen weweiti pwe ei fansoun ikenai mi auchea ngeni emon me emon kich. Ina popun me mwen ai upwe soposopono, iwe ngang upwe uwei ai kapasen kinisou ngeni Kot, pwan tori ami aramasen me pwin ewe mi mano. Upwe kan tingor, use mochen kan pwan omusano tipisi ren ai upwe wisen tupunikem ne poraus non ei ran ikenai. Esap seni faniten pwe ngang we ngang mi pung, nge faniten chok mochen upwe pwan pwisin poraus ika pwarata met upwe mochen pwarata nefinach ikenai. Mei pung mi ennet pwe mano, iwe mi pwan auchea ngeni emon me emon kich aramas ikenai. Pun ika kosap mano, kesap sinei ia kopwe nom ia. Ika kopwe fen nom non ewe esemuch ika kopwe nom non ewe paratis. Ina auchean ei men mano ngeni emon me emon kich ikenai. Ina popun mi pwan auchea nge en me ngang sipwe pwan monnota non fansoun meinisin. Pun nupwen mano epwe kokkori en me ngang, nge epwe wor ena monnota, en me ngang sipwe amonnata netipach me ekiekich. Iwe iei met ngang upwe wato nefinach, tirou pwan omusano ach tipis ren ach nipwakingaw ren minne kapasen Kot, nge Kot pwisin epwe pwisin pwan eititi fichi ngeni ekiekin emon me emon are netipen emon me emon kich. Tirou sefan, omusano ach tipis, kinisou chapur. Kinisou chapur ngeni pwan kan ena mwan auchea, sinei ika ipwini maine pwe. Tolong non ach ei family mi osupwang. Iwe, ngang upwe kan nounou ne iei ar sopwela. Ru peki ngeni ei nongonong. Lon peki ngang upwe kan nounou. Nge lon pekin puluwei, iwe am pwe kan ese, pwe puluwei we a kan fis pwe pefinan. Pwe seman Selina me inan puluwei we, ir wesewesen mongeau. Iwe, a ngeniei pelenakuwi. Kapong. Pokiten a kan apwangapwang. Are pelenakuwi an kapong ngeni pefinanei. Ika mese torutu, an tong mi fokkun no fiti. Kinisou ngeni Kot, pwe iei nefian. Iwe, Marieta mi nongonong iwe. Se Marieta, epekepek, wor kana, epek kana sia. Am ekkei fomon, ngang, ngang ita pwe ute pwono, pwan ita pwipwi pwan emon chiechi. Pwe am ekkei fomon pwipwi, am pwan punuei ekkewe fomon pwipwi. Iwe ita me rei, epwe fokkun iei chok pochokunen ei tong Kot a inuku fengeni. Mi kinisou, kene pwe mwakeiti, ke pwan pwe ke poraus uren. Iwe, wesewesen ennetin non netipei. Ngang ua challenge tiwor non netipach non ei fansoun. Me sipwene chok era sia chok funeral service me ururun epwe pwan chok. Ese chapur. Ese kinisou. O. Reku tosoni ran epwe pwisin ota an eni ikenai. Kinisou, fokkun kinisou ngenikemi ami etto sipwe kan mommot. Aporon iwe ai kinisou ngenikemi pun ai topun chiwata nukun non ai weires. Ai kinisou, ei pun ia ekieki sap patapatoch, pwan ekieki sap nasoch, a ino won netipei tatakis. Eti ai ekieki sap patapatoch, netipei tongeni patapatoch ikenai ewe. Ngang upwe kinisou ngeni Kot ekkewe pun iei met a pwar ngeni ikenai. Nge punuei a nom non ei kinikinin napanap ika pwokitikin a nonnom non. A mano, a tou, a nom non nenian, pwisin nenian, ia ne uputiw me ia, ia ne marita me ia. Mei pung non ekkewe fansoun ika ier sia tou seni. A wor ai we ekiek upwe nani. A fis ai we tonong ikenai. A wor fansoun kewe pesen. Mi wor fansoun potikati, mi wor fansoun mano, wor fansoun kechiw, wor fansoun tangei. Ikenai a fis ei fansoun senisen. Ikenai a pwan fis ei fansoun mano fan iten punuei, ika tongean, a tongeni, a su senikich. Naponon a tou seni ai ukukun tani. Mi pung iwe nge seni tipen ai ekieki pwe iwe tipwe tou apasa, esap nas. Ua chok achocho ngeni ai pung ita upwe kapas fan iten pwe apasa kinisou ngeni ami. Iwe tepwe chiwatai. A men ewe sain netip won punuei. Sipwe kinamwe netipei pwe a men ewe kapas eis mei wewe, ngeni era pwata. Netipei pwata. Ewe kapas eis ngeni era pwata. A pworeto. Sipwe ngeni, sipwe ngeni pwata. Sipwe kinisou ngeni Kot, amwareiti Kot. Pun ikenai ua sipwe ngeni kich meinisin. Pun iei e fansoun sipwe ngeni. Ikenai upwe auchea ngeni emon me emon ekkewe ngang, ngeni famini, ngeni aramasei, ngeni aramas. Ai upwe omusomus ngeni emon me emon ami aramasen punuei, ngeni emon me emon. Omusano tipis. Ai pwan ngasefani ekkoch sokkun ekiek ika kapas epwe awesi netipan. ewe richar, etiwa wom. Usap seni ai upwe namanam tekia, usap pwan seni ai upwe wewe ngau, ika seni met upwe tongeni fori ekkewe. Faniten ai weires. Ikenai, ua uta ikenai faniten mettoch meinisin punuwei epwe nuwei. Pwe ua anoi ngeni an non, ngeni an nenien asosoposo. Ai upwe saingoni ai kapasen omusomus ngeni aramasen punuwei, en nge mommot, ka resap nonnom. Ouse mochen oupwe kan ousap tipis, om met minne ai nipwakingaw ika esap kinamwe netipemi, ami ekiek. Ngang mi mefi, ngang mi sinei. Pwe nupwen upwe kapas non mak epwe weires, epwe metek, riaffou. Ina pwata ua omusomus, ua tingor, oupwe kan omusano tipis. Fokkun omusano tipis. Ese pwan wor eu sokkun kapas upwe tongeni apasa. Me nukun chok ei kapas. Ouse mochen oupwe kan omusano tipis. Mi pung pwe aramas resap kinamwe, resap pwapwa. Pwe faniten ei wewe, pwe ne kan tingor omusomusen ai tipis me netipemi, inei kina, semei kina, pwii kena, fefin kena, nei kena, ouse mochen oupwe kan omusano tipis ina atapwanapwan ewe ita kapas. Esap chiwen pworaus. Met ekkana pwan chiwen epe. Ua mochen nge sipwe siwasi ena asamen netipach an epwe tonong, ena kinamwe. Kraist epwe tonong, epwe nonnom rech. Epwe pwisin uwei noun ei non pwan kinamwe me saram. Ika sipwe usun non kiroch, non ach sisap pwapwa, ach sisap tipeu. Ei pun ina kich mi weweiti ekkana sokkun, upwe chok tingor. Omusano tipis. Ami inei kina me semei, ouse mochen oupwe kan omusano tipis. Omusano tipisin. Ami oua pekus ne motottam, ennetin ai kinisou ngeni emon me emon ami, ren ami pwarata netipemi, ami pwan aucheani ach sipwe nonnom fengen faniten noumi ei, ika pwimi ei, ika fefinemi ei. Mi chok wor och mettoch ua nennengeni punuwei won nupwen fansoun ne manauan me ne apochokunan. Non ai nonnom fetan, am me ruemon non neniei, ua kan nennengeni, use kuna saisin. Use kuna ien epwe usun non an nonnom. Non am nonnom fetan, upwe tongeni era nge fan ekkoch ua kapas eis ngeni, en mi sinei ena aramas? En mi kuna ena aramas? A kan ereniei nge use sinei ina usun aramas tong, aramas mi och. Ua sen. Ina pwata ngang use sinei non inen nichipung. Pwe ires a tou seni pwe use kuna. Saisin. Ei sokkun manau. Mi pung pwe mi pwan nom non ekkoch. Ngang mi chok kinisou pwe non an nonnom rei mi wesewesen pwari ukukun an tures pwan achocho. Non an a tou a pwisin non inen. Pun i chok siwinin Ineina. Ineina mi chiwen manau, mi fen kapas, mi fen ani osukosuk, pwata epwe akkom ururuni, pwe akkom kuna chok. Am me num epwe angang ngeni. Ika seni wewe, epwe ne kan omusomus ngeni kei meinisin, fokkun kinisou chapur, soran tipis. Ika epwe ititin ngau, epwe pwan napanapang ngau. Ekiek me netip ika ai kapas ika emon me emon ami epwe ngau ren. Esap fan iten ai upwe, use mi pwata ai upwe wau. Eseni ai upwe res, ika eseni paini mettoch. Netip ese kapatapen ekiekien ei tatakis. Ua chok mochen uta, fan iten mochen ka pwan apasa ai kinisou ngeni kemi meinisin. Ren ami fangoto inisin ikkena mi auchea. Oupwe chiwakechita non ei mettoch, woni non Chuuk. Kinisou chapur ngeni kemi meinisin. Kot epwe ekiekemi, epwe sopweno ne ekiekemi, ekiekemi ar oua feino, ar oua nonnom. Kinisou chapur ngeni kemi meinisin. Kinisou ngeni pwipwi Elder Nai, Reverend Alfonso. Church to have worship with her in the room where all the diabetic patients were. Zachy was there, the student missionaries was there, Sister Hosanna was there. And when we would worship together, we would sing. Elder Remine would play the guitar, and the whole room would fill with the Holy Spirit. Selina would sit up in bed, and she would sing, and all the people in the room would be blessed by the worships that we had there. And when we would pray with Selina, you could see it in the eyes of the people. They would want us to come pray with them too. Iwe, Pastor a apasa chok, apasa pwe ese mwo sinei ei, pwe a sopwono, pwe e sinei a tonani a kan pwapwa a no pioi. Iwe ua churi, iwe ekkewe sense, war, Elder, iwe ekkewe nom non room. A wesen me ewe Ngun mi Fel me emweni pun a wor pwapwa kon, pwan ese kapasen Kot. Pwisin ewe a sopwono, a pwan uta, a pwan mottono, a pwan fiti ren kon, mese pwapwa, kinisou, ra chok pwan ekkewe aramas ra pwan mochen pwe repwe pwan fiti ren pwapwa, ika repwe pwan iotek ren usun ra kuna met a fis ngeni non room. Every Sabbath, the church would go and have worship with her at the hospital, and then I would go and visit her during the week. Iwe iteiten Sapat iwe sina tan, iwe chon ei mwichefen ir ra pwan no, pwan pisini a pwan no churi, a toiachi sopwono non pioi. The church members really loved her. Many of the church members went down and they gave their blood so to help her get better. Iwe chommong pwan chiechian ei mi attong, ei mi sopwono, chon ach mwichefen ra fokkun pwan pwarano ar tongei ewe mi sopwono, ra pwan donate ngeni cha nupwen ar pioi ra era pwe eni cha repwe ngeni. Jesus said, I'll read to you from the Bible. Jesus said, "A new commandment I give to you, that you love one another as I have loved you." He says, "By this all will know that you are my disciples, if you love one another." Iwe pwisin Jises a apasa, fan iten ei wewe oupwe wor ami tong fengen. Pun ika oua tong fengen nefinemi, iwe epwe pwano pwe Setan ami nei chon kaeo. My last conversation with Selina, all she could talk about was how much she loved the people in this room. Iwe met ewe a sopwono era, met a sopwono seni ati me chienan kewe, usun an ewe mi sopwono an tong ngeni ekkewe aramas non ewe rum. She said she loved her family, she loved her husband, she loved her church, and she was grateful for Jesus and how much he loved her. And she talked about how much she loved Jesus. Iwe ewe mi sopwono a apasa usun an tongei an famini, punuwan me noun kewe pwan chon ei mwichefen ika ar pwan fiti. Ekkewe ra apasa a wesen tongei Jises, a nuku pwe Jises mi pwan tongei. were in the hospital and she is sick, but all she could talk about was how grateful she was and how much she loved everyone. Iwe, ina mwo ika mi semwen, ewe a sopweno senikich nge a chok pwarano usun ar kinisou mwareiti Kot ar tongei meinisin, ian a tongei non netipan. Her body was sick, but her heart was strong. Mei pung inisin a apwapwang, nge netipan a fokkun pochokun, a tong. She talked like someone who has eternal life. Usun met a pwarano ei mi sopwono, a poraus usun ewe i a nuku pwe i mi eani ewe manau esemuch. Selena left this world with joy and peace. Amen. Iwe, Selena, ewe a sopweno senikich, a tou seni fonufan non pwapwa me kinamwe. The next time, she was so happy, I thought she would get better. Iwe nupwen a eti, a kuna usun Selena a kan pochokun, pwapwa me rere ita pwe epwe pochokun sefan, esap chiwen fori ngeni mettoch. When I went back to see her again, she was gone. Iwe nupwen a eti a feino churi, a pwochun sefani nge a no, ina atun a sopwono. You can know that Selena loved you, and she, if you had any differences, she has forgiven you, because she had peace. Iwe ina pwata ei mettoch sipwe chechemeni, ika pwe mi pwan wor emon mi amwochu Selena ika i epwe amwochu non netipan, a nuku i pwisin a kinamwe, a omusano mettoch non netipan a kinamwe, pun a fokkun fetanoch non manauan non fansoun. Pwan kinisou ngenikemi, kinisou. I believe the greatest way we could honor her today is to love each other and forgive each other like she did. Ei mettoch mi kon auchea ngeni ei chufengen ikenai, sipwe usun Selena a tou senikich. A fokkun pwapwa, a mochen epwe omusano pwisin ion mi tipis ngenikich, nge epwe pwan ina usun kich nefinach, ewe tong ngeni, epwe pwan usun wor pwari ewe tong nefinach, sipwe omusano nefinach kana mi wor me ach sokkopaten pwon. Is it okay if I could just pray? Yeah. Dearest Father God, Lord, I love you, and I thank you for the gift of getting to know Selena. She was a sweet, wonderful person, and she loved you very much, Lord. And Father God, I just ask a blessing on her friends and family that are here today. Lord, I pray that even though this day hurts, Lord, we know in our hearts that Selena has eternal life. And Lord, we can't wait for you to return again so that we can be reunited with her, Lord. We love you. In Jesus' name, amen. Amen. Thank you, Pastor. Kinisou ngeni Pastor, famini, me kich fomon, upwe wesewesen am omusomus tipis. Ouse mochen oupwe omusano ach tipisin, pwan ei chon ruo ren met aua kan nipwakingaw won. Ese pwan ururun epwe ina, nge mei ina usun ren kich aramas. Ika chechemeni punuei e kan era pwe, sisini pwata ei pupunu na kunu nge me, ika ka pwan punu non ina kunu iwe a sokkopat, tekera ren ekiek we met. Iwe omusano pwipwi rengai, ina mena ponuen, ach sipwe mochen toau no punu toau. Ika met ach ko. Pun me sipwe pwan no mesen non ekkoch mokutukut me met. Nge ina mo sipwe fetei, sipwe chok kinisou, fokkun kinisou chok ngeni Kot non Jises Kraist. Kinisou sefan ngenikemi, oupwe omusano tipis chon wichak akkaewin me newe. Pwan oupwe omusomus tipis ngeni meinisin. Ese chok omusano. A men, ua men iei kemi. Seni Namachi, ifa iwe, Marieta, kinisou, om kan omusano. Ese met ufich kopwe foti, pun ika ka foti iwe kon fen pwipwi iwe, su ka pwan me, ifa foti ena noum na 600, nge seni om na tong, kinisou ngonuk, ngang upwe kapong ngonuk. Kapong ngonuk, kinisou ngonuk, Mamachi Marieta. Kinisou ren om tong. Iwe, are ewe kikan ki, pwe sopweno poraus ren ewe kon. Mama ika mi wor ach ewe kuna. Iei wor o wato seke. Sora tipis. Tipis ai mwereni, ai pwan mwereni. Ururun. Iei ekkewe mei wor nenier non iei. Tairi ne riku poraus. Awe chok ruei ei kinikinin. Seni ai aucheani ei kinikinin fansoun. Ren an tongachi. A sopw senikich. Ina minne ngang ua pwan achocho ne pwan to seni ai tong. Tipis ngonuk. Sora tipis nei. Neminei, ngang pwan weires poraus ren neminei. Iwe kan pwipwi me nei we. Tongen nei we ngang uchi pwan wata won neminei. Ina pwata ngang ua pwarata inisi. Iei ikenai. Sora tipis ren ai ngeniei. Iwe pokiten eu ururun me eu aita epwe poraus non ei kinikinin. Ina pwata ua kan ruonom. Ua pwan ani musomusan. Seni ururun sap iei ururun ai poraus. Pokiten chok mi pwan wor ngang ngeni ei fefin, ika pwan ngang ngeni ewe mwan. A urouroun me ruemon. Ina ewe ngang mi porausa ie. Fan iten kena ruewe. Ngang ngeni neminei, neminei a men aucheani, ua men pwan pwisin aucheani. Usun nei we. Ina met mi nom kinan mi pwan nom nge. Sipwe sinei met sipwe ani poraus. Pwan sora tipis, ai pwe nipwakingaw, ai pwan angang ne pwon. Kinisou pwe sa fat seni kinikinin fansoun. Pun ei kinikinin fansoun a tori ikenai, mei wor ran ian, e kan mwirin 3 ran, nge ua fen pwan rongorong seni Sapat, usun an sinei ika pwan pioni pwe epwe chok iei nenian chufengen. Kewe ruepek ika kewe futuk non ei kinikin, ach ei kinikin. Iwe chok pwan kinisou, apasa an nei we at pwan kapasen kinisou ren na fangau me met, are esap menemen. Etereres ika faminien neminei ren met epwe monneta won, ina ukukun met. Achocho. Kinisou ren ei fansoun. Ina met ngang ua pwan kan atoura non ei kinikinin fansoun. Fan iten chok kewe ruewe. Ngang ngeni ewe at we pwan ngeni, nengeni a sopwono ikenai. Ngang ua men poraus non ai chech. Ua men pwisin kechiw non netipei ren neminei. Pun ua kuna usun ukukun an osufon, pwan ua men pwan osufon am nonnom fengen non nenien. Ina usun met nefinei me neminei a sopwono. A men kan usun ani noninen, ani rukun. Iwe, ren kan seni iwe. Ua kan pwan sopwei ekkewe met ekkewe a ani poraus fan iten ei ran ikenai. A pwan pwisin atoura me ren etereres ika ewe futuk, ua pwisin kan rongorong ren met, pwan usun chok am. Ika pwan rongorong met ewe mwenien a fen apasa. Chinon, ua pwan apasa seni nouch kewe soumas. Ika ngeni semach, Sarama Pastor, kinisou ren om ipwakun angangoch ngeni kinikin. Ach pwan kinisou ngeni ach ei mwichefen ren neniochun tengachun. Pun kinisou ren met ngang upwe poraus won ei, ewer, ese pwan wor. Ai pwan ua atawoch sokkopaten met, ua chok apasa, pwan pwari iro pwe pwan kunaei, pwe kunaei met Ua pwan pwisin aporausa ren met ngang ngeni ei kinikinin me ren. Ika met, listen. Ina met ei kan pwan ani poraus pwan ani kapas. Ina ren met ita upwe poraus non an epwe, ia, a wor ewe, ia, kinamwe, ngang ipwe niwin ipwe kinamwe. Ewe. Ua pwan chok me ina ren ekkewe kan apanapan, iwe ua kan wau, ina chok ngeni, iwe ua kan pwan. Ewe mei pung ika, atun me erek, mei pung. Pwe met a kan pik me non eterenges ika pwe ika met a pwarata, iei, eh? Met a kan pik. Non ewe riach mei wor ekkei kinikinin. Pun ika ese ekkesiwin met ena fofon, nefinefituk, ika eterenges, mi kan pwan tewe wor. Kan omusano me ei ach kan me ei pwan apasano me, me ei ach ereni me non me sor tipis. Ika me epwe kan pwan topotopongau, ngang upwe nipwakingau, angangau, nge mi chok wor ier pwe kan me itiiti, ar pwe mwan kan itiiti, pwan wor kinamwe ach poraus. Ika me, ewe. Ngang upwe itiru sefan me wor ach kinikin futuk ngeni ei nechilengin, met a kapokon ikeia, fan itan kapas itiru ngeni pwan en Kot mi tekia. Kose mochen, ngang upwe ngonuk sefan ewe mic, sokoni met ai upwe pwan usun napwon ne poraus. Pwe chok apasa, kapasen kinisou, ren kan noucheng, eh? I pwan nom tam ngenikich. Sa men pwan menemenoch, eh? Ra nom non nenian. Ra men wesewesen pwan tong fengen. Ua kuna pwe ir nefinen en famini ra men wesewesen tong, ese wor ewe sinita repwe met ena. Ese wor osukosukan ai pwisin nengeni non. Ina met chok ika upwe me kan poraus won. Omusano tipis, ika use poraus seni mettoch. Kapas itiru ngenikemi meinisin. Nekunion ngenikemi. Mi pwan wor emon tekin, ika epwe poraus. Repwe tingor ngeni. A pwan mut ngenikich ach sipwe pwan chiechi fengen ren eu popun mi auchea non ei fansoun. Chommong aramas sia kan apasa pwe iwe, non ewe fansoun a fis ekkewe mwich, usun a chok wor ewe epek ra era repwe anomu, ewe epek anomu, iwe a ma resin me afor ese pwak ren aramas ekkewe. Iwe ua ereni pwuluwei me a enuki epwe fen mecheres an Rimain me an famini repwe Ese pwan omusano tipisin ai famini. Ese pwan chok mutau seni non kinamwe. Pwe epwe tou non an lenien asoso me epwe kinamwe. Esap wor riaffou me osukosukan. Ngang mi ereni ai famini pwe ika pwe Selina pwe usap kosap mut ngeni Faith me Rimain, iwe ngang usap pwan fiti inisin Selina an epwe etu. Iwe, ua men pwan kinisou ren ai upwe fos ren pwien. Ua men kinisou mi wesewesen ennet mi pung, pwe meinisin aramas ra men kuna ukukun pwapwan lon manauan. Ai kan aita ngeni hakuna matata, pwe usun nge ese kan wor an, ifa, lon ilen ese wor an aurek, mi chok pwapwa lon fansoun meinisin. Iwe lon ewe fansoun mi nom pioing, mi kokkoriei, ua kan ereniei pwe met en mi tipeu ngeni ar repwe ne pokupechei. Iwe, ua ereni pwe ena pwisin mefiom, ika ke mefi nge kopwe chikaren ar pokupechem, fori, nge ika pwe ke nuku nge esap wor namotan, pwisin mefiom, ngang usap pwan ura u, usap pwan ura a pwe pwisin en. Iwe, an ewe ama kokko sefan, ese chiwen kapas, nge lon ai kokkori, iwe mi kan nenneta, mi amour mesan nge lon an a kokkori, iwe kan nenneta, mi kan resin awan pwe ita epwe me fos, nge ai nennengeni won mesan, ese pwan wor an lalilen, mi chok wesewesen kinamwe won mesemesan. Ina kinisou ngeni Kot ina mwo ika ipwe riaffou, me an a su seniei nge ngang mi apinukunuku nge i epwe eani ewe manau esemuch pwe mi pwata me won met a apasa me an me lapalapan won mesan. Iwe, ua chok pwan mochen achema ngenikich meinisin ren ei fansoun mano, me sipwe lolilen sipwe kechiw, nge sipwe chechemeni pwe fan eu, fan eu, sipwe chusefan me aramasach kewe mi attong, nge met ena kon auchea ach sipwe wesewesen fang ngeni Kot unusen manauach. Ina ena kon auchea seni mettoch meinisin. Emon me emon kich sipwe mwalleta pwe lon ena fansoun epwe tori kokkot, sisap chok era pwe akkanan Jises epwe niwin sefan, nge sisap sinei ika en me ngang nesor chok sia fen pwan mano a pwan kasip ach fansoun. Ina pwata Paipel e ura sipwe chok akkamwal, sipwe memesa lon fansoun meinisin. Iwe, ewe wokisin non puken Konupin, ua men luku ika menni sopun me wokisin, e ura nge Kot a fokkun pwapwa lupwen emon noun a mano. Iwe ngang mi luku nge Kot mi pwapwa ren manon Selina, pwe ngang mi sinei nge mi wesewesen amolala manauan ngeni Kot. Iwe amo ita epwe pwan nau usun ren kich, sisap pwan kon kechiwengau ren Selina, pwe Kot mi pwapwa ren an emon noun a mano. Nge amo ita kich meinisin epwe pwan ina usun, sipwe pwan apasa pwe Kot epwe pwan pwapwa rem, ika pwapwa rei, ika pwe sia mano pwe kich noun Kot. Kinisou. In our memorial service now will last about 1 hour. To begin, I would like to express our gratitude for your coming, your attendance, this holy occasion. And I'd like to welcome you. Thank you for coming. But more than that, I would like to invite Selena's immediate family to come forward. Her mother, her father, her brothers and sisters. Could you come forward so we can introduce you to everyone? You're our honored guests, and we would like everyone to know you. Iwe, ach kapas an welcome meinisin mi feito fiti ach pinin, apagachi, iwe, pwe kinisou chapur ren mi feito meinisin. Iwe pwe tingor ngeni aramasen ewe mi sopwono, ar repwe eto ikei pun sipwe me. I think I saw her sister. Becky, ifa eu Becky? Her mother? Aramasen ewe mi sopw seni, sipwe eto ikei. Wesewesen pun sipwe sinei kemi mi nom ikei. Mother Teresa. I thought she was here. No, no. Is any of her family here? Her family here? Sister? So maybe Sister Eunice, Sister Hattie? Oh, Hattie, pweto, pweto. Tok ach pwisin tupuni ewe watte. Watte mwan nichi. Mwen paio peki. Tera caption esono. Pwene chok tupuni caption. Tera, tera. Yes. Sateri. Sateri? Yeah, my sister-in-law, wife of my elder. An, nei, pwe, pwe, aina, ngang pwan noto iei, Rupert, i, ren puluwe we, ososan mongean. Pwe ina puluwe we, seman, lokke, ososan iei mongean. Pwe ngang pwan noto iei, ena. Iwe, ei a sopwono, iwe, ei, iwe. Iwe, iwe seni ina, iwe a sopw senikich, usun me mwa ka pachek reni, meiti. Seni ekkoch ra no Guam, a pwan ra no sukun ewe otoch elementary school. Iwe a men kapas sani ar repwe pwan men active non pekin activities ren sukun. Iwe non tori a pwan tori kei, Alesia Elementary School, ese poraus won. Nge auchean seni ina, a men pwan auchea pun pwin pwuluwei me usun me mwa ka pachek reni, iwe seni ina. Kinisou ren ena tong, ina pwan esines ngeni, iwe. So before Elder Rich has a special prayer for us, I'm Pastor Chris Ackenberger. This is Pastor Ifa, his wife Hattie, Sateri, her sister-in-law. Sister-in-law. Huh? Auntie Hannah, and then Elder Rimai, her husband. Our service, after Elder Rich's prayer, we'll have special music. Then Pastor Ifa will share a message. We'll have one more closing song, and then a prayer, and that will conclude our service. There will be another memorial service in her home island, where the rest of her family is. Iwe iu sene ei, No, you were saying that. O iwe, mwirin non met ei ua apasa, met upwe wisen iotekin poputan ach chufengen, iotek. Iwe, sipwe iotek. Kinisou Samach mi napanap won nang ren ewe chen me tong e ka pwan ngenikem non ei ran ikenai. E ka pwan achema ngenikem usun aipwe ani ewe tong nefinem. Ewer, ei ran mi fokkun sokkono, nge ei ran aipwe fokkun apasa kinisou pun om kewe kapas a mot nefinem. Amo emon me emon am aipwe angei met kewe kapas a katou, am aipwe pwan mefi me an non manauem. Aisap a kewe sokkun manau minne mi kopit, an ewe chon kou, nge aipwe a ewe epek minne om mi unusen saram. Semei, ua tungor non ei kinikinin fansoun, kese mochen fang ngenikem ewe Ngun mi Fel epwe nonnom ren emon me emon am meinisin. Napanon ua tungor kopwe emweni poputan am pepenap o peias seni nepoputan pwan tori soponon. Kinisou ngenir sia tungor non iten Noun we Jises. Amen. Iwe pwe ei fansoun sipwe kon, sipwe chok song, e chok kon Merika, right? Apo, we can sing one English song? No, it's okay. It's okay. Ma iere u, iere kure. Sari pwan, ma sa chok. We will be reading. Iwe, ei fansoun sipwene pwora message, right? Message. One more, sing one more. One more. Chuukese. Iwe, kinisou ngeni Kot pwan ren nengeni meinisin. Kinisou ren ei fansoun, a pwan wor ei fansoun Kot a fang ngenikich ach sipwe awora ei pwinin, a pwan wor senikich nouch ei finach ika pwe sisap, ina pwor me pwan a pipena a pwan ra wor sisap sinei, iwe i chok ach ei pwinin wor peias, ina ach ei pwinin wor peias, pwe seni ina pwinin wor seni. Iwe, ika sipwe nengeni usun an Kot fori kich aramas non puken, ika nepoputan Kot a fori mettoch meinisin mi fokkun murinno. Ewin ran, tori wonuen ran, pwan tori ewe fisuen ran, Kot a apasa a fokkun murinno. Iwe, non pwan Genesis 2, a kapas usun an Kot fori Atam me If, ekkewe aramas, e pwan seni pun me ngasangasen Kot. Ena ekkewe semwen pwe dust ika pun kapach ewe ngasangasen manauen Kot, he called living soul, ika ewe inis a winiti, ewe pun a winiti aramas. Iwe ren ach sipwe menemenoch ren met Paipen era, nupwen a keimu ewe ngasangasen manau seni ewe, ewe chok ren nouch ei, ina sia aramas seni. A tou ewe ngasangasen Kot seni met a fis ngeni. A mano ikewe, iwe ewe inis epwene niwiniti pun. Non ach chok sipwe pwan sinei pwe i men mano, eu chok nekin asoso. Seni na niwiniti pun, a chok asoso tori ewe fansoun Jises epwe niwinsefan. Ina ewe ach epinukunuk, sisap pwan noninen ika sisap pwan kechiw, pun a seni na senikich eu chok mour. Iwe, sia uputiw non ei fonufan, ese wor met sia wato, iwe sia tou seni fonufan, ese pwan wor met sia wato. Ina pwata seni na senikich, ewe sia an manau ngeni Kot, ina ena mai a tou ngasangasen manau seni, a feioch pun a wesewesen wor ngasangasen manau. Iwe, nupwen sia mano kich aramas, a tongei ach ei aramas senikich. Non puken Ewin Tesalonika sopun 4 wokisin 14, 15, 16, a kapas usun nupwen ewe tikin ra pwa epwe tik, Jises me ekkewe chon nang ra feito, iwe repwe eta akkom ekkewe ir mi sotuk ra akkom, ekkewe ir mi nukunuk ra akkom mano, iwe sia pwan fiti ekkewe ir mi mano ika kich mi manau non fansoun sia fiti achuri Jises non kuchuran. Ina ach ena epinukunuk, pun non fansoun sia kuna, ika sipwene kuna tongeiach kewe ra akkom. Iwe pwan pwipwi Rimai, ina we ika punuan ei nouch a no seni, sipwe chechemeni pwe sipwe churi, ika non fansoun Jises epwe niwinsefan. Amen. Wesewesen kinisou ngeni Kot. Ina ewe epinukunuk, wesewesen ewe epinukunuk pwe sipwe churi ekkewe ra akkom mwach. Non Pwarata sopun 8 wokisin 1, an Jises epwe si non ewe fisun mechen, Jises epwe no seni nang a feitiw fonufan, era pwe esap wewen pwe travel non nukun a week, not prophecy. Ina ku toau nang, toau nang, limex, ia we ren rocket, mar me rocket, muttir, an Jises a tou kana chon nang. Imagine, sipwe era a week, ina ku toau nang, ar repwe feitiw, era pwe, non Pwarata sopun 8 wokisin 1, era pwe ewe epwe nuano non nang. Pwata epwe nuano non nang? Ese met wor aramas non nang, pwe Jises me ekkewe chon nang ra etto, ngerou me ngerou chon nang ra feito, tekin repwe iwe ekkewe mi nukunuk non Kraist, mi mano akkom, ekkewe mi mano, mi nukunuk, sia feito churi Jises non kuchuran. Ina ukukun manamanen Kot, mi wesewesen suki ekkewe peias. Iwe ina sipwe epinukunuk, ina we ika tongeiach ei aramas senikich, nge epwe wor ach chusefan fengen non ewe soponon. Iei echinap non ewe watte ier, echinap a kon pochokunan non ei fan. Sister Asko, Pastor Ifa, ina pwe sia chinnap, nge sia mano, pwan ina, ra, Paipen era sipwe ekkesiwin ngeni met? Usun, moropen ma sipwe ekkesiwin non usun eu inis, esap chuen mano. Pun ei arthritis a riaffou won, nge semwen, esap chuen semwen, ika met, sipwe ne nom ren Jises. Non ewe neni mi amonnata fanitach, kinisou Kot. Iwe non ena porausen Jises non Pwarata sopun 21, wokisin 1 ngeni 2, era pwe ewe Jerusalem sefo, ewe nang sefo, ika ewe fonufan sefo, ina ena neni Jises a amonnata fanitach. Iei ekkewe repwe nom non ena neni. Ekkewe mi fori neni Kot. Ina pwata ren non ei fansoun epwe wor opusun tipis, sipwe tingor Jises wesewesen ei service. Sipwe tingor Kot epwe sor tipis meinisin, sipwe nimenimoch. Amen. Ren auchean Jises Kraist. Pun ika sipwe nimenimoch, ika met pwipwi, Semach Gaspar, me meinisin. Sipwe nimenimoch seni ena epwe tou senikich, nge sia nimenimoch non manauach, non netipach. Pwe sipwe nimenimoch won masen manauach tori ewe fansoun Jises epwe niwin. Ina ach apinukunuk, ina ach tingor, pwe Jises epwe amonnata manauach ikenai pwan non fansoun meinisin. Pwisin te ma serenga ika a tori ewe fansoun kokko ach sipwe ne tou seni fonufan. Iwe kinisou Kot epwe efeiochukich meinisin, an kapas mi manau epwe pwan pwisin efeiochukich meinisin non ei fansoun. Kinisou, God bless us all. Amonnata. Iwe sipwe fori budget. Wisach chok, kinisou chapur. Ren ei manau pochokun, kewich meinisin, kinisou ren pwan ei service a pwan wesino. Ina wor kich mi kechiw me riaffou, me ren ewe chan Jises epwe kan nimetikich ren emweni ewe Ngun mi Fel epwe kinamwe non netipach non ei fansoun. Iwe sipwe no mesen efeiochu kich meinisin ren emweni ewe Kot Sam, pwan ewe Kot Nau Jises Kraist, pwan ren ewe Kot Ngun mi Fel. Sia feioch fan ren pwe manaman, echikich meinisin pwan tori ach ei sona kapas eis. Fan iten Jises ai ua kinisou chapur. Amen. Iwe Sememi napanap non nang, ren Samon Jises Kraist, ipwe sisap ekieki ekkewe mi tongeni tekia mi manaman, ipwe kinisou ren minne met a taem non, kinisou mai Kot, pwe ka emwenikich ren poputan ikenai, ren fansoun auchea, ren kinuei, a tufengen non ena fansoun ena asik ikenai, ren fansoun kaimukich. Ren Kot, kose mochen ach etiwa Kot Samon, Samon Jises non ena. Met kewe meinisin pwan tori ar wasakto, Samon, i, ena wasei won. Atun mai Kot, kose mochen kopwe sopweno. Pwe ururun tipem me Ngun mi Fel kopwe apochokunata. Epwe ngenikem ewe kinamwe fosofososan. Mai Kot, ua titiwar. Kose mochen kopwe sopweno efeiochu ei sona, ei Selina, a epwe tou seni kei, emweni ngeni non nenien asoso fosok. Papa, tingor kopwe pwan efeiochu emon me emon ekkana aramas mi nom mwen asoso. Tokitikem, a epwe tou seni neni, epwe pwan emweni kemi non ena, pwan emweni ewe sip, won ewe matai, annukun poun mi fokkun manaman. Pun chok a tungich non. Ina ach kinisou mwareiti Semem non iten Jises. Amen.